Sana kas kadagiti na palabas a selebrasyon na ingat itan nga ipawil ti Baguio City Police Office ti Panagpatayab dagiti drones asaan nga otorisado iti panakipatungpal ti Grand Street Dance ken Grand Float Parade iti Panagbenga Festival. Ada report ni PTV intern John Lexter Camacho. Itang ang badanen ti Panagbenga Festival 2026 nagbalag iti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated at ti Baguio City Police Office ken ti Philippine Military Academy lang tinapulubusan nga agpatayab iti drone para iti street dancing ken float parade a maangay inton Pebrero 28 hanggang March 1. Sigun iti Executive Committee Chairman dagiti laang adan permit manipod iti Civil Aviation Authority of the Philippines agpatayab iti drone tapno maipanamnama ti linak ken kapya dagiti agbuybuya ken agparada. Sigun met iti Baguio City Police Office, dagiti drones ket may konektar iti Baguio City Command Center kas kanayunan a seguridad. Kabayatan na, manamnama a 1,529 na police personnel a naka-uniforme ken naka-plain clothes ti agbantay. May deploy met ti nasurok at 200 force multipliers manipod iti City Government, POSD, Emergency Medical Service, CDRRMO, ken Health Services Office. Sigun met lang iti BCPO, kanayunan na 606 criminology student interns ti agbantay. Tapno may panamnama ti kinatalagad dagiti umili ken bisita nga agbuyak kabayatan ti Twin Parades. Kabayatan na, impalagap ti opisina iti publiko ti panagusarda iti View Baguio online application ti Baguio City Police para iti impormasyon mainaik iti traffic situation, road conditions ken dumapay nga impormasyon kabayatan dagiti parada. John Lexter Camacho para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.